Pokaż, jak jest tai chi. Nie tak. Tak. Co to jest za pozycja? I podam. Smok. Jasiu, idź tam też, pokaż mi. A to jest co? Potem smok. Potem mał. Potem kurca. Potem małpa. Zaraz ostatni. No to pokaż, Jasiu, te figury. Pokaż mi tutaj, pokaż mi. Pokaż mi, pokaż małpkę. Wcale nie małpa jest tak. Jak jest małpka? Tak jest małpka? A pokaż ty, Jasiu, jak robiłeś małpkę. Czekaj, cię nie widzę. Małpka jest tak. Małpka jest tak. Tak jest małpka, Jasiu? Tak? Wiesz, jak robisz tai chi? Nie wiem, jak robię tai chi. Tak? Tak. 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 No to mi pokazujcie, jak robicie tai chi razem. Tam, na dywanie, proszę. Smoka. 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 Ja tak robię smoka. Smok. I co tam było jeszcze? Małpka? Ja tak. Nie, ja ja tak śledź. Tak robię śledź. Potem kurczak. Kurczak też był?